Unboxing dan review TWS Robot T30. Hasil sound test iPhone. Part 15. Ya, kesimpulannya untuk di iOS device ya, untuk si TWS Robot Earbuds T30 itu bassnya benar-benar berasa ya, dan suaranya lebih kencang dan lebih balance, tapi disarankan untuk penggunaan volumenya hanya sampai di 95%, mengingat kalau untuk di 100% dia akan sedikit pecah. Dan sekarang kita coba bagaimana kualitas touch sensor yang ada di TWS Robot Earbuds T30 di perangkat iOS device. Dan kalian bisa lihat untuk sini musiknya sedang pause, dan sini kita menggunakan di bagian sisi yang kiri